long tlai West bill to MLA pusi ngun lian chunga chuan kan ram chunga Assam Rifle te in lulin dan chu in nuai chhi na nia hriat thu le ngoi bo pui chia ngai lo thu a soi voin hi October ni som le pariat sang ni som ni le pali ania tukin khan long tlai eo sivenga ngun lian chunga MLA cholbu WLA Information Center le MOP Recreation Center cheng nuai som pasari senga MLA fanatranga sak a honna pusi ngun lian chunga chuan Mizoram Power Minister chu Assam Rifle ten chai buain azin konga harsatna an siam sakti asoya Mizoram churam buaya nilowa kan minister hial Assam Rifle ten harsatna an siam sak chu nam anga in nuai chiana angai ti soin he thil hi ngoi bo pui chia ngai lo thu asoi long tlai wo SMLA chuan hetianga Power Minister chunga Assam Rifle te an che dan hi chiang takin mipuya puan zar a phut thu asoya mipuya o tu Minister hial laka Assam Rifle te che dan chu an mani lamin achan an soi fia ngei theinan sarkarin malak na man mo kalpui se du thu asoi bok AOC Veng long tlai WLA Information Center le MOP Recreation Center in Kop singu lian chunga cholbu khi at nuai chu waiting set le van tlang in thirna le ATM booth da na turatan ro man ni in adung fit somnga le pathum awang fit som le pariat ania achung WLA Information Center le MOP Recreation Center tur chu adung fit somli pariat le awang fit som le pariat ni in pusi ngu lian chunga chuan AOC Veng tan rotling an hu chia thei chu khotlang huai tu te le mipui nen an tho ho na ra ani thu asoi si ngu lian chunga cholbu khon na hi VCP puro char lianan kai huain bial to MDC puelar ding lian a chin za ba ka tlomngai pol huai tu le Congress unit huai tu ten thu soin long tlai we SMLA in thil thatak mai an veng ta na ati sak chu lomom an ti thu an soi